andikachi chimene khali kukira ndipo sekedwa apa kuona maluso osiyanasiyana timafuna kuti tikambirane nkhani maka ya mchitidwe okuba koma kuba kwake komakhala kwa timing kuba kwake komakhala kwa skulu choncho kwake technology choncho tikumanamizidwa mmafoni mwayimva nkhani imene ndayimva ndi umboni oti ogwirika kuti munthu anaberedwa noti kuti umboni kuti munthu ndimuulula kuti ndi ndani komano munthu anaberedwa anthu panopa akupeza njira za nyuwani mene kaya mafoni akamatuluka kaya system za nyuwani akamapanga upgrade za makonozi ukubaswa kumakhala ndi njira zawo za makono zodera zakale zija panopa zonena kuti bamba wako antuma kunchito ndi pa screen zinatha anthu asamaganizire zimene zijazi njira panopa akupeza njira za nyuwani anthu a school abena 80 to 90% anthu ndikuba anthu ambiri ndikuba I tell you komano zimangusiyana mabedo 80% anthu ndokuba koma zimangosiyana ma degree ma levels ma experience inde kuba kwa PhD sikungafanani ndi kwa standard 8 ndi kwa standard 5 kwa standard 8 ndikuja machira mwandikumbukira ndi kwa standard 8 wewe ndi pali kwina kwa standard 2 kuja kusomphola kuja kwa standard 2 somphola mathawa kuba wapita ndi okay what I'm trying to say is kuba kwa ma levels ndi kuti ena onena kuti iwo anapita ndithu ku school anali pa chanko paja anali kule kuti kuma ndokuba panopa amagwisa ntchito makompyuta kuti abe anthu panakumbidwa mafoni panga ndizakuza kuti ndi bank yakuti how can you ask someone kuti ndi wa national bank ku bank yakuti munja kumati account number yako ndi kuti munthu uyu akudziwa iweyo amagwira ntchito bank yako ndolowa ma system amene iyeyo udziwa bwanji account anthu udziwa bwanji zimene udziwa bwanji ma phone number anthu ndipereke chisanzo chogwirika inali I think second week ya mwezi uno October uno ndinapita ku Mulanje ndinapita ku Mulanje munatuza koma panthu fanda auze anthu chifukwa uthenga amene upita kwa iwo waziona ndi maso wazigwira nawo ndikuzigwira nditagwiragwira ntchito kumene kuja zomwe tinapitira tibwerere tinayima pa bank pa national bank ku Mulanje nde tili mgalimoto tinaona zibambo wina akulira ndesi mgalimoto anthu amati wachitikidwa maliro that no we cannot assume kuti ndi maliro tili mgalimoto munomo go and ask kuti chikuchitika ndi chani ifa pano ndi pa bank tikhoza omwe pita ndi uthenga kuti munthu wachitidwa maliro chitachitika china chake tatuluka panja naipezeka zoti zibambo uja amene amaoneka kuti akulira mkulu inake wamulanda foni akuyankhulana ndi munthu ndeno I had to kudikira kaya kuti ndiyankhula ndi munthu amene amankhula pa foni chifukwa uyuyu amalira sakanatha kuyankhula ndiye ndimati okay it means uyu ngati wagwira foni ali ndi information ya zomwe zikutani zikuchitika anthu fenda atola nkhani ndintola nkhani ndimaona kuti pakhoza kuchitika china chake choti ifeyo kudusa osatani osadziwa foni chetaduka mkulu jampasa foni ija olirayi anakuti asha kunyamuka umatani ndinafunsa mkulu what is going on unena kuti mkulu waberedwa chani anthu ena ake okuba anamwimbe foni ndawo ndilongosa naona kuti akundichedwesa olirayi akupita namuona kuti auyandichedwesa bwanji ndikamve pakamwa pa munthu amene akulirayi nathamangira mkulu amalira uchi nampeza namamwe kuti bwanji andibwinokani nali pa banki panamva zoti mwaberedwa ndizoona akulira tatiuzani chachitika ndi chani nawo sinanga mixi na khanga tuwa zibweza azibambo fiti maria musiyana azimayi maziwa zimezwe yafi wazitugubuduka azibambo fiti matha kuzipanga adjust ndikulongosola bwino ndi anazipanga adjust ndikunena kuti ndikundilongosolera kuti chinachitika ndi chani anayimbidwa foni akulu muli ndi account ya national bank akuti okay chabwino tikufuna tisunthe ndalama zanu zichoke akuti sikumakhala savings chani zichoke ku current zipite mbali ina chifukwa chonena kuti ino tikukonza zinthu ndemwina for ndaina yake kuti muzapange withdraw ndalama zanu zizavuta now tufuna tisunthe ndalama now tikufuna kunena kuti process imene tipange ndinu nomwe kuti account number yanu ndi chani ankulu chakunani kulongosola acha buto kufuna tisunthe chani tisunthe zinthu ndi umakhanga kuti akutani akusuntha ndalama zija akupanga panga adikira pang'ono
ya kuyankhulisa pamene paja sopano pamene papa account number yanu ya nyuwani pin number yanu ya nyuwani mungakondeta khala chani mupange panchi pa phone pano paja awika pin ya nyuwani pa phone paja system kumwe chakuyo chakuona okay alright I think zatheka mungovomera ndi pin yanu yakale pin yanu yakale ndi chani akunena pin yakale iyo chankulu cha anthu ajakutani so akupanga kakakaka kenaka anapezeka zoti nkuluja anayamba kuchita no makani mufuna makamaka chani munthu kuna ndama jazarani zapita ndi anadula phone wadula phone after kanthawi pang'ono ndicheke balance yanga akwapeza kuli 300,000 out of 1.8 million ambira 1,500,000 ndama yatani yapita koma before this one anathamangira amini ku banki kuti akafufuze akuchita makani ndi akulu anathamangira ku banki akuti kunoko mukusintha ndalama akuti ife sitikupanga zimenezo tacheka na account yanu pamene amapeza kuti zatani zisachitika you see now njira zoti anthu abere zomakhala zotani zosiyana there's no way munthu angakuze kuti mwawina mpikisano screen musanapikisane nawo simukuziwaso possible is that simukuziwaso unali mpikisano ngati umenewo mwina mpikisano mwa screen ndi mutumize drama zoti mutumize screen suna pange na mpikisano you excited kuti wawina screen panakapeza sonkhani ina ndithu pa polisi palimbi pakuti nzimayi kuchoka kumpoto akuti mwawina mpikisano wa kati wa njinga kaza moto kaza chani ndiyati mza 20,000 kena kambwetsula kula kuti muzatenge kuno ku Blantyre zimayi chakutumiza siku anamuza kunyamuka kubwa kuno ku Blantyre abale akupeka njinga nkuti akupeleka njinga nkuti akupeleka njinga nkuti anthu zenjinga zake sondeziti ngani ukatira ku polisi munthu aberedwa kusowa transport yomwe ubwererera zinthu zake zimakhanga zimenezo zabena zinthu zopya zozimachitika ngakhale pena chomwe kumadandaula kwambiri chonena kuti ainaka mabankimo bwanji sakubwera pakanema ngati pano kumani kudziwitsa anthu zimene zikudandaulitsa kubwera kwa nkhani yonseyi yakuti kodaini yake amafoni ama network amafoni kumene anthu akubedwa ndrama ainaka amabanki kumene anthu aberedwa ndrama simukusokoserako kuti amalawi dzukani kuli mbava musalole of course pena ndi pena tikumamva mwapatali kumano sakuchita mokwanira makamaka sindifani tchule kuti ndi ujeni kampani yanje ya mafoni kumano ina imodzi inake ndikumayimva mwapatali kwambiri utenga ngati umene umafunika kuti ukaenda apa waumva pafoni pako akutumizira utenga ngati ukungolengeza lomwezi akhala malawi zikosa zoti kuli mbava za mafoni komanso mabanki these people akuchokera mabanki momwemo you understand singatheke kunena kuti munthu apange zimene zozo akuyimbire foni kayazika kanyimbo kakuti ene mukacha amapanga ngati kaklipi kapebaka akuti munthu anayimbiridwa kumauzira kuti ayi pangani pini hetu kusintha chakuti ati kumayomveka kuti nyimbo tati ene mpansi anazitenga kuti ndi akonko iseza maybe munthu ameneyo anachosedwa ntchito kapena anapanga design anazisiya koma ndozitsata ngandi yokuti okubera motero munthu ozitsata kapena amagwira ntchito konko ndiye basi ngokhawa munthu oyipa that is why ndikuona kuti no okubawa ali malevulo you understand now zinthu ngazizi zikachitika ainaka amene kazachitika mabanki yanji azitha kubwera ngati andi achidandaulo pakanema ngati panopa munthu akayimba foni nzaboza chifukwa zimaona ngato nawo munthu ngati ananchosa 1.5 million inapita ise customer lost akhoza pesa zoti waganiza kunena kuti no I think zokasiya ndalama ku banki ndisiye zikhoza mapanga anthu kuti azingosunga ndalama nyumba izi zomwe tikuonera kuti i transaction tayotani izikhala yovuta tizituluka pena ndimaona ngati kuti anthu amaona kuti nanga nditenge kandalama ndipitise kumibawa ayi bwana titumiza mafoni momwemo koma anotenga ngati umene umafuna uthamange mavenda ngati abero ndi abena thamange aone kuti apanga uthenga upite patali zimene zizite kumaso anzathu akuchitetezo sikuza kuti kodino mukalandira mauthenga amene akuchita bwanji mumayenera kuti mupange bwanji mumaponda mwene akupondamo ainake mumaziwisa kapena mango apasabe pana anthu amadandaula mlandu ineyo ndinamverapo mlandu wa Cashgate omwe makosana ena amazengedwa milandu imeneyi anayipanga trace phone kuchokera kumulanje
kuti munthu foni yoyamba anayimbira pakuti foni ina anakaimbira kwakuti anazera kuzomba atafika kuzomba anazera pakuti we need system imene kuti anthu ngati akachidwa chibongo azitha kupangidwa trace kuti munthu amene foni imene imayimbidwa koma timaona ngati kumalano tili pa easy pamilano ngati imene zimakanga tili pa easy pang'ono kama kufuna makati namba siyatu mwina makamwa alipo ndalama siyatu taberedwa adena in the moment I call you ndangokuyimbira iweyo foni nje makati yapanga register system kuti iwe dini la yankulana for the sake of maybe privacy since so amangomvera kwina aliyese komano for the sake of investigation zimatha kutuluka zituluke zimene zija zifufuzidwe kumana kuno kuti moneka ngati kuti tili pa easy basi kugona mwina easy ndi chizungu koma tikugona abe nditayona kuti tidzuke kuti zikukhala bwanji there's no way anthu paka anga madandaulo kubedwa choncho zinthu zikungopitirira kuchitika ndipo zikuchitika daily ndinayimbirako ine personally ku Ucheni company ya Ucheni ya saichule koma ya network zitachitika kwa mkulu wina wake akuti zimene tikugwira ntchito tikuyesesa chifukwa anthu ambiri achuluka komanso kafufuka kuoneka kuti anthu ena amene amachitika anthu ena ndoti mwina amangidwa kale akumapangira ku prison this information mukundiuza ineyo mutuluke muyankhule ku mtundu wa Malawi kuti ifeyo kafufuka watu tili apa anthu akukhulupirireni chifukwa ife timadalirana timasunga ndalama ku Airtel Money tiyende mumpamba ku banki chanja timatengaso ndalama kusi zina njira zosiyana timatumizaso ndalama kuzina njira zosiyana because now it's like we connected ndi technology panopa akuyenera atiganizireso anthu kuti they are dealing with people sinde kuti ndalama imapezeka mophweka anthu akuvutikira pamalo panopa ndalama yavuta ili paminga kukayipeza ndalamayo ndekuti wewe makhala kuti wakalika anthu akuvutika kupeza ndalama They of the sudden mun basingo kumukhiya 1.5 million. Ndi galimoto kamene. Tikhale tikuzama kukambirana nkhani imeneyi ndithu ndi nkhani yoti yavuta zikuchitika daily ena koma yoti ayi mwana wanu kuno akuti ali mchipatala kenaka munthu ambere ndalama zosakhala bwino. Kodi Amalawi tisukusule tidzuke tidziwe komanso mwina anthu ama network ama bankiwa tukuona kuti mwazizira simukuchita kwakukulu kuti mthandiza Amalawi kuwapatsa ma information osiyana komanso mwa inuyo kugwira ntchito ndi apolisi kumathana ndi anthu ngati amene kuti zimezi zilekeketa ndinakakuti tizame pa nkhani imeneyi koma apa tilowe chigawo cha kupitirira ndi programu ya dzuwa lawala chigawo chimati arts fashion and culture ndili ku Sunside Park munzinda wa Blantyre kuno ndifuna ndicheze ndi msungwana wina amene amakhala kumanyowa tasankha malo ano chifukwa malo abwino kwambiri malingana ndi zomwe amachita ticheze naye timve luso limeneli linayamba bwanji nanga likuwera kuti dzina langa Abel Zulanga takhalani pomwepo. Okay, Felicity Tunyani ndi dzina. Etu. Luso limene limachedwa chani? Contortionism. Ndikuti chani? Kufewa kwambiri. Anthu amazi chola ndi tutuvira kufewa mudabwitsa ndithu. Unaphunzira kuti luso limene? Ndinaphunzira ndekha. Phunzira weka? Ndekha. Utanthauza chani? Basi zimangoteka kundibwerera maganizo oti nditayesera chikhoza kuteka kuyesera kuona zikutheka ndezinazo tikuphunzira panopa ma social media mu kuti kapita pa YouTube pa Instagram kumaona kuti kodi zinthu zija ndizi nkumaphunzira. Ndifuna ndimvesese kunena kuti lusoli kuti litumphuke uzindikire kuti ine ndikumazichola what really happened atsikana amaziwika ndi jingo fly chani kandi mpira zimamba uli wang'ono iziso namba uli wang'ono
inde komano ndinkangopanga show fana mwana sinimaziwa zoti ndizinjani ndeti mangopanga choncho komano kuti ndiziwike maziwa yathu ija asikana kucheza ndi zanga ena akamene tinayamba kucheza kuyambira ti standard 5 ndithu mamri Bridget Brown lesu limera sintha tati tijambulane kalekale timeneyo ayi chaka chatha chomwechi kuti ndiyambe kuziwika chaka chatha tujambulana nda Bridget Brown tabanya pa Facebook tinaona anthu bakuona kuti zasangalatsa ma negative comments ori mangu apanga ignore komano anthu ena taona kuti zasangalatsa pamene naona kuti ofunika ndikankhire chisogolo ndithu modi wewe uli mafupa amene ndakhalira kala kokhala ndi chinofu chokha timene kumazipindira amene ndikumayendera aja ndithu kuchokera nthawi mona ipanga discover lusoli kufikira panopa likuyenda bwanji lusoni likuyenda bwino pali zinthu zimene poti zasiya sinamba last year ndi panopa ndikuona kuti zikusintha kufika kukhala ngati kuti increased zikuchitika bwino umakhala ndi maseti onena kuti ife tili ndapangaponso mabagi kuti ukhulupirire timapanga bridge nde umakhalanso ndi chochita kuti ndifuna ndipange chingerengere ndifuna ndipange bridge ndifuna ndipange chani timayeseya ndithu ngati panopa mabalances sinapeze zimabagi zimapanga kalekale acha naona sona zapanga stretching bwinobwino ndithu timakhala ndi maseti ngati amene uraba lero ndifuna ndipange stretching ifeyo kwambiri lero ndifuna ndipange msana ufeyo kwambiri lero ndifuna ndipange za balances chabwino sumamva kuwawa ukamapanga kumavivuka kuti ndazipweteka pena pake kupweteka umakhala kuti ngozi basi ngati mene amakhala anthu acrobatic ati makhala kuti ngozi komano kuwawa konde siku makhala kodesa nkhala kuti mpaka namukandipeza ndi kukwizi kapena kuti ndikumwa panado ayi kumakhala kuwawa kake ngati stretching ina yake imene sinayitengebe apapa amati Chinese split yambalimbali kwambiri chonchija yambalimbali kwambiri iwe unapanga yachonchi nepali yachonchi sinayifikepo ijaonena soti ndikuyeserera iko panongo yotere ija imene ija imawawa ndithu nde zimachitotenga nthawi olo chaka chimene kuti pangana majoints awo mumuwa ndithu afewe zifika pamenepo ndekupweteka kumakhalapo koma sikuti kumakhala kupweteka kuti mpaka nakuchipatala ayi koma kupweteka ndikunena kuti kwa iweyo kwa ineyo ndikumene kunena kuti soti mpaka kuchipatala koma ineyo kuti ndingoyamba leroli mubwereka ngati mukufuna kuti zinthu zingotheka tsiku lomwelo kwa ife sizinangotheka tsiku limodzi timayamba pang'ono tine kuti amaliza masewero panopa wakamba za stretching iyi komano kwasabe mtunda wina kuti upange kwasabe kantunda akena tikamaona mu South African Got Talent timaziwa zoti apapatu apapa sitingakapange represent Malawi kwenikweni ndeyi panopa sindingakutumize kayeya ngati dziko kuna kuti pitani ine sinazimve kuti ndafikapo pali zinthu zingapo zimene ndikuyenera kuti ndifike mepopo nde ndikhozadi kuzithemba kuti apa inene ndikhoza kupita ndiye kulota patali patali kumalopa apa timaona ngati tu basi tu iweyo nde wamalizirapo izi nizochepa tikhala kuti zinazo timatali tinakakuonesani yonse ndithu yonse kumakhala matraining umakhala nayo nthawi imene wati onena kuti uzipanga ndifuna ndikhale nthawi kuti ndipange training chakuti ndipange training chakuti zimatheka ndimakhala nayo ndithu kodi suli pa skuluso skulu ilipo komano time management tu basi kugawa kuti upange izi monga ngati kuzuka mama kwambiri kupangiratu na chimene kukutenteramo amafika masana ndi kupanga practice mama kwambiri ndi usiku foto apa nditapirirapo tapirira ndi kupanga papa ndikopirira ukufuna anthu akufuna iwe akupeze ndi luso limene lili afuna kulipira kundipeza kwake kwakuti ndikawa chitiye zisuzozo koma tiyambirire mwina anthu okupeza kuti ndifuna ndiphunzire kulibe tu ine sinamvepo kuti kuli coach wa contortionism kaya mwina atafuna kuti afuna aphunzire iweyo alipo makochi wa contortionism kumalawiko wa contortionism sunamveko akufuna munthu aphunzire luso limene lili angatani akhoza kundipeza ndithu ngatafuna personal training kundipeza kuzondipeza ndekuti pafunika andilipire basi komano poti panopa sitinasegule skulu yomalo sitinapeze bwinobwino nde sitinayambe kwenikweni kuti uphunzire ungafunike chani kukonzeka kwake apart from kukhala ndi ndalama komanso munthu azikonzeka motani zovala za ku gym mamati
mamati awa ndi opanga opangira ndithu ogonapo ogonapo asayiwalenso saundi ndikumamva ka saundi pasipasi saundi iyo zimatengera ndi makonda ine saundi ngati imene ndimayikonda feti ndimakhala focused pazomwe ukupanga yeah. Okay, kupita kumapeto amacheza athu umafuna kuti azafikira pati ndifuna kuti usayang'ane ango imodzi koma uyang'ane personal level komanso ngati Malawi ngati dziko chifukwa sonali lonse limakhala ndi munthu ulipanga represent kana ampira alipo ena amene asawera mpira koma umafuna Malawi itazafika pati ndiluso limeneli iwenso ngati munthu umafuna Malawi itazafika patali kandi kuma Olympics I will represent Malawi ndakhala kuti ndafikapo monga mmene achinatemwa akayama pangira kunja osewera mpira ndimafuna nditazapanga ndithu represent Malawi and izafika upena pake neyo personally I want to be better than where I am today and I should also be training people zinthu zikazakhala kuti zaenda bwino ma training schools ndithu ndikuthokoze kuti unabwera koma ndikutheka kunena kuti kalipo kena kamene ufuna uyankhule ndi Malawi ziyankhula ndesi zambiri komano kungalimbikitsa Malawi kuti mukakhala ndi luso osamangolisiyira panjira kupita nawo chisogolo samayiwalanso kulimbikira skulu makolo sabwezesa ana basi komanso tipewe ma negative comments ifo Malawi timakonda kunyozesa oyimba athu osewera mpira athu achina ifeyo pano mutinena kuti ufiti nde ayi kumakhalako ndi ma positive comments okuti dziko lanu lipite pasogolo ndathokoza kwambiri koma ineyo china ndimaseka chifukwa ndinakuziwa pakanthawi koma luso limene ndimalidziwa kama mwazibisaso kapenapo tsopano mumafuna kuti mukandikamayenda basi ziyenda miyendo ili mwamba sono kuyenda miyendo ili mwamba komabe munthu ukakhala kuti umaziwana naye pang'ono pokha ukanatha kunena kuti koma akulu inu mumapanga programu ya zaluso bwanji osazandipanga interview timangodusana until mpaka ntaona pena pake ayi feti pepese komano confidence inalisana bwema komanso naye sanaonekerepo unaibe confidence tonena kuti yambe kupita kunja uzonesa luso lako nasanafika nayi sanazitengere serious monga mmene ndanenera mudzandayamba chaka chatha ndipo tindaonekera ndapa pano mwaziwa chabwino ndathokoza kwambiri dzina lija Felicity Felicity Thunyani osati Felista koma Felicity wasite kumapelo ndi Felicity Thunyani ufuna kukupezani munanena kuti akupezeni pa andipeza pa Facebook Felicity Thunyani pa Instagram Felicity Flex Thunyani email felicitythunyani@gmail.com phone number sitikupereka ayi tibwerezeso phone number sitikutani sitikupereka amuna kuvuta kuvuta ino ya ino kunipatikiza ine tani amuna kuvuta kungopereka nambala ya nsikana ayi ndinokwatira ndithu usiku ndadasa ndingati zimene zimakhala zovuta sizikunena kuti inuyo musapereke chithandizo chanu yani koma ngati mungafunisise kwambiri mutenge nambala ya ine pano ngati mumatha kufunsira mundifunsire ine pano 0881 494228 pa nambala imeneyo ndiye mundifunse zambiri za sungwana amene kutheka kuti mukhoza kukhala ndi thandizo lina kuti muthandize nsikana amene kuchoka pasi pa mtima mwina zinazo achina Facebook yancha zikutalikirani mundiyankhule nambala imeneyo ndimve thandizo lanu tipange channel kwa nsikana amene luso limeneli lionekere kutheka ndithu kuti anthu adzabwera kunja kuzaona luso limeneli ukuit contortionism zachizungu zimenezi kwathu kuno kuzicholachola dzina langa Abel Zulanga ndapita na programu ya Dzuwa la Wala. maluso amene ali osowa samaonekaoneka kuno kwathu ku Malawi komanso ngakhale ife timatenga danga lobweretsa mwina luso ngati limeneli pakanema kuti anthu adziwe anthu ambiri samakhala ndi chidwi ndi maluso atsopano ngati amenewa kwanza tuko ndi luso lokuti zakadzaka ife kuno mwina zikubwera kumene komano ifeyo sitimakhala ndi kuthekera komanikira kapena kupanga appreciate maluso ngati amenewa dazoya gulu wankulu chisamba beni basitu kuchitika function kaya president kaya makampani kaya pa skulu kungotuluka nyau beni chisamba zomwezo inu ma organizers what are you doing there because if munhu ngati uli organize upanga organize function be creative kunena kuti kodi I want to do something different kuma chokoma anthu akabwera ku function kandi ya ku banki mundizochitika ku banki kwanu kuja mpanga launch chakuti kandi bunge yakuti kala za ulimu kuloncha mbewu yatsopano kuli ma activities amene manga organize chinthucho azikhanizira kuti abali gulu hatopesa chisamba anthu chatopesa tibwese kuzanyuwa zomwezo
Okay. This girl tama ndikumbusa ndikukhulupirira kuti azanga ena ndi ena amene anaphunzira buku limene we call it Looking for a Rainy God. Amati the girl with the twisted future lomwe linalembedwa ndi Mia Couto wa ku Mozambique. Okay. Analemba kalekale. Meaning kuti luso lindira kalekale. Ine naliziwa ndi form 3. Tamwe ni mawerenga ndi form 3 mawerenga literature mawerenga looking for any God muli ma stories osiyana mene muli ma stories osiyana. Story mene the girl with the twisted future amagamba nkhani imene ya contortionism. Iswena ninaziwa kuti kuli kuli luso lomwe machito contortionism. Alright, okay. Ndi jani luso limene kalekale etu limene lolo maphunzira kodi limatali it means luso ndira kalekale ini ngati ndimawerenga ndili form 3 ulimba analilemba kalekale buku limenelo umalilemba buku sumangolemba kena galapita lamba kuliphunzira yayi buku limaenda sakazaka limalemba zakazaka ila lione kale ayione ayitana it means kuti luso ndira kalekale malawi kunoko luso limene kulipanga discover hayi nditu agonera nditu tsuka nayo ugonera hayi nditu endineyo munthu anakana kupereka manambala ndimadziwa sinanga chikunditsika anthu ena amafuna kuti ngati angamuimbire foni sodeka kufuna kuti amuthandize ya koma basi amboyipa mtima napereka nambala yanga ine olo ndiimbira mzibambo kuti olo mzimayo kuti athandize olo flash ndati mundiimbira ine mukafuna thandizo lina lililonse lipite kwa first lo koma kana khairo wangopirika iyeyo nambala mathandizo zatenge pa Shoprite zatenge ku game panga ucheni kodi umaendesa gali moto kodi kunyanja unapitako it's not important personal benefits chabwino inonda organizer koba maseka so naubugazina nayirika mwaira neso nawe nayi kana pa program yanji naneso nayirika mwabeka namba yanga pompa akulu nakagona ma offers iya aziwa makumala brand moto tikamba limba business zikaza business people panopa they are ready kupanga kupereka offer kwa mkazi chifuna akagone naye this is true zona dziko na olai dzikoli koma kuti athandize chabwino ndinu ma organizers ama functions ena ake timaona ife kuti kaya kumangochi kukuchitika chani kubwera woimba wakunja kubwera ndani kubwera include that pangani spice up pangani expose matalents samangwana zomwezo pangani expose matalents ena ake anu ngati amene wawa okay kumwe timapangira kwe kunaliso anthu ena amene amapanga zinthu zina kuna ana school amawerenga kunala anthu ena amakuma nako amapanga zinthu zina very interesting anthu amapezeka zoti no akusiya zomwe kupanga zija kumaonerera nzokilisa chidwi ndine no you see guys ngati anthu akukhala busy kumamonera nsika naye this is art ndi luso limene lili ndi luso lofuna kuti no titipange promote kwathu kumalawi kuno 0/10 likanakhala lisilo kumalawi kuno ndingati silima sopo wake sanapezeke tu okay sir zili lisilotu zimadabwisa abena ngoni zimadabwisa koma luso ndilimene you can see onena kuti no ili ndi luso onena kuti munthu kuzichola ngati kumene kokosiko olonzibambo sungazichole sungazichole ine what about this kuti mnafusa kapena kuti tupisiri mawawa anazolowera panopa anaina kuti amakhala very interested kuti azipangati ngati imene yoyera zichola koma nawo angakuti akwanirisa apange zimenezo pakufunika ina akalowererepo zofunikira tili ndi maunduna atu ambirimbiri amene amatha akhoza kuona kuti kodi tingathandize bwanji zofunikira bwanji zandikwana zabwino program yake ndi adzuwa lawala pakanemba wa bibawa tili pamtsetsa omaliza mtundu omaliza kandi tsetse kandi ntunda koma ndithu tsaba ngono kuti ife tikhalira kupsita bosekedwa apa kwangula zimakoma zimasangalatsa makhala nanu umadzoti mmene momwati mwaphala ephalasi limadya timamwaphala timamwa pachali makhala lamazi loyenda mbali kodi nangalija lotazizira umakhala kukudyatu pali loluma ulidya lili ume mpaka zimachitika pena nasunga phala lija lilauma umatha kuona kuti kapu iwe kuli khuthula singakhuthula chabwino limafika pakudya chabwino pomwe ndakumva simunachoka makani fo ineyo wachoka makani ndili mwana ehe
naneso tajapo kwambiri phala koma limakhala azizira basi afika masimasima sanga amati mwina chama follow muja apika phala lija ena aja ija ine mwina ndiri kuti pofika kuti ndikwadya phala lija litazizira tamaka suli tingadabwe kuti ndi majalo kuti malipeza lozizira adzanataja kale muliyenda silingadabwe sizodabwisa tipitirize programu ya dzuwa lawala tikukamba kuti amalawi tiyeniritse kulemaso kani naba yathu kumudzi mwina zamakonozi zinapita pang'ono tiwayimbire kuwausa kuti kodi kobwera mbava za madigiri ndi ma phd kunjaku zikumaba njira zamakono zamakompyuta na malaputopu ndi mafoni amene exactly zinapano zili ku school mbavazo zikupanga ba upgrade njira zina zili ku school kuona kupeza upgrade njira zobera you know what ndifuna ndilongose china chisane wala bena the danger yoti ngati anthu simubwera ndi solution pakamachitika zovuta anthu amapeza solution yawo zinthu za munthu chakamugwira yomwe imakhala yolakwika last week ndinali ku BCL komwe ndinamvesedwa kuti munthu wautchedwa wokuba amene amaganizira kuti waba wautchedwa zimene zimachitika ngati anthu aja sakuthandizidwa community ngati munthu wagwidwa wapita ku polisi 2 weeks watulukako malamulo athu they are very very sensitive amanena kuti munthu sokuba until proven by the court of law ineyo it means abena oloiweyo wandipeza nditatenga phone yako ukuyika nthumba ndikundigwira ndikukuwa okuba malamulo akunena kuti nisine okuba wanimva ndima ineyo biriza malamulo inawo mwina tikanatha kuwaunika kuti tingafe wese bwanji for zipeza anthu samamvesatu how do you justify kuti munthu sokuba ngati wangwira popeza mboni ndi wagwirawe nkhani so inavuta ndimene pankhani ya kugwirirana fotena amanena kuti iyayi anthu umapitira mafulumira kujaje foti oteta kumpeza kugwirira pachire mwanayo omuta mbwandira okujambula chithunzi zikuchitika amene fola akapanga na koti kanino tito lako that's very dangerous zimene zaza anthu ena ake because of their thinking amaona kuti mulandu sindikawina pali ena ake akuyendesa magalimoto awo they are free chifukwa choti no anapeza loya ochenjera kwambiri mwana oso ndokengeso paka mwana oso iwonso chifukwa cha ndalama zawo zinapulumusa koma analakwa anthu ndithu amadziwa kunena kuti analakwa kundende kuja kuli ena amene anapezeka kundende kuja osalifota analakwa koma anakanika kuyankhula anakakopeza loya ndimamva kuwawa kwambiri abena I'll give an example of a certain situation mwina kutika ngati utalikisa nkhani koma of a certain situation munthu amene anachidwa implicate kuti ndi wapezeka ndi chamba pamene sanapeze ndi chamba anangobwera munthu amene tandiperekezeni kwakuti kuntenga munthu atenga ndikala moto yanu kutenga magamoto awiri wautali kupita dera lisinditchula kumalo kumeneko yani kupita kumene kuja kafika kumalo kumene kuja amwene yati kufuna digule mpunga nditengere kumpunga akucheza tanditenge ndipaseni gamoto yanu ndikangopakira mpunga poti mukucheza ndi magazi apa munthu chakusana ndi benzi munthu cha bwana kutenga galimoto kukapakira chamba kumene kuja kubwera nayo kubwera mochedwa nanga munthu ukani nthawi ina kuti ndione kuti mpunga ndotani amwene ampunga amukandisira kunyumba tiona kuti tipanga bwanji kucheza amwene ndikubwera ndalama izi mwenda bwanji munthu anayenda ndi zinthu anagwira nazo pansewu angwira pansewu sanangwira iye iuja justification ya kuti zinthu tisi zake akanalipanga bwa zosamvetseseka anangopanga implicate what I'm trying to say is anthu akuyenda kunjako ali milandu yoopsa kwambiri yoti anapha anachita zinthu zosiyana maloya zimene amadziwa ngati akuonera kuti they are there amapanga defend milandu yoopsa ndipo kumwamba kuti abena moto ngati uli kodi popeza timanena nazionekanifi pameneko kuti achedi anthu ena amadziwa kuti ndikupsa ipya alipo anthu ena amadziwa kuti ineyo ndi nkhuni to prison iyo umapanga program ya ulalo waziona zimene zijazi anthu akuvutika milandu sanapange in fact kundende 60% solakwa you be very shocked ine anthu akundende akenenda cheza nawo ena bakhala nawo kumanuza madandaulawo 60% kundende solakwa you see that person munthu uja sanalakwe kumano community namutenga kuti ndolakwa alipo anthu ena sili unakuti sonse yani community namutenga kuti munthu uja ndolakwa ali kundende kuja wakhala kumwe chakuwa seva anthu so kuti akamulandire ku community kujaso akukamulandiraso ndi
moyo onena kuti munthu analakwa anali kundende siwabwino moyo wake ukukhala moyo wautali ukukhala ukhumudwa chifukwa cha anthu ena ake anapanga defend zinthu zolakwika. Now tibwereni kwa anthu akuti eneni wanalakwawa. Munthu walakwa wagwidwa kuti kanaba munthu uja wapita ku polisi. Apolisi agwira ntchito yawo utamandika akapita ku court. Ine alipo apolisi amene andiuza kuti amwene ife ndimagwira ntchito ungompeza 2-3 weeks mjorani. Kumati kuma ife ndi ntchito muti kugwira ndiyotani. Community zimene ziyazijamafeza imaona anthu amaona. I tell you, if ngati zikuchitika zinthu zochitika za mob justice zija pangani research akuluakulu you find out kuti anthu aja deep down amaona kuti solution sikupezeka. Munthu amugwira kupita naye 2 weeks akutuluka. Akuluakulu munthu yule anaba akubaso munthu uja ende akubaina ndi achipongo amashaina timatuluka ife sinkhani ndi malaini Fatima kumene kuja kufe timangopita basi kwangogona ndikubwera kuzadya makobeni anthu akumva padera zimenezo ni anthu ajakamamva anthu akumva zimenezo anthu ajakamamva amapeza kuti okay ife tipeza njira yotani yopangira zinthu wina so waphedwaso kubangwe ndaipiye mwezi omwe unotu wina so waphedwaso kubangwe ndakhala ndikumvaso kuti wina so waphedwaso kuyani kubiseko komweko zimene zinthu zolakwika tibwere ndi ma solutions olongosoka anthu ngati akupezeka olakwa amangidwe ndikusanga boma ili likumanga limange likumanga akumanga nda polisi si boma akumanga enforce komano apasidwa mphamvu kumasuka fa sinanga kawiri fodi pamakhazo chinga wapezeka ndi mulandu amangidwe kanala kwa ife sana badwe koma ngati pali umboni amumange chifukwa kama amangidwe chonchije even anthu wakamaenda na mazura at least ndiye kuti mwina mwake chilungamo chili kodi ngati aja ndi makobidi kumaamanga moyo uzikhala ulani moyo uzikhala wabwino ndrama samati pulumusa andofe kumachimo kuti anthu ena azikhala chipinjo it's unfair chabwino tikati kubera kudzapsheda kudzamaliza program ya dzuwa lawala apatalola kai kulunzo pang'ono ena kati khati kubera kudzatsanzika. Unduna wa zachilengedwe boma la Malawi mbuyomo analengeza kuti alesa kupanga mapepala a plastic omwe ndiochuluka kapena kuti micron yake ndiopitirira makamaka yosapitirira 6 microns. Mapepala ngati awa ndi ena mapepala amene unduna wa zachilengedwe analetsa. Kuletsa kwake ananena kuti mapepala awa akagwiridwa pansi saola amatha zaka zambirimbiri akuononga chilengedwe. Dziko la Malawi timati chuma chake chili munthaka kwa mapepala awa akupangidwabe. Ngakhale mapepala akupangidwabe mwina boma kudzera maunduna ena makamaka misika komanso mataoni ndi mizinda anapanga malo otayira zinyalala zosiyanasiyana kuphatikizapo mapepala awa. Malo anotiri ano ndi mumtsinje muno ndipo mtsinjewu wangouma. Sitikudziwa kuti kuumako ndi chifukwa kuchepa kwa mvula kapena madzi amene amachoka mumtsinje umenewu mwina anali ochepa. Tapezamonso mapepala ambiri omwe mukuona kumbuyoku amene akutayidwa muno ngati bini. Mtsinjewu pano ndi mtsinje umene uli mphepete mwenimweni mwa msika wa Lunzu muzinda wa Blantyre. Ndipo mu mtsinjemu tapezamo zinthu zambiri kuphatikizapo mapepala awa ndi zinthu zina monga zinyalala zosiyanasiyana zitsulo ndi zotero. Akutayira muno ngati mu bini. Funso lana kuti kodi bini ilipo kapena ayi? Kodi mvula ikabwera nkuzakokolola zinyalala zimenezi komanso mapepala ngati amenewa kumene zikupitako zimakapanga chani zimakaononga motani? Timafuna timve kuchokera kwa anthu amene amakhala kuno ku Lunzu kuti kodi kutayira zinyalala kuno kutanthauzanji komanso ndi chifukwa chani. Mmodzi mwa anthu amene amakhala kuno ku Lunzu tili naye pano achikulire mwaswera bwanji? Taswera kaeniwe mwaswera bwa. Taswera tikudziweni dzina? Ine Charles Kandiero. Charles Kandiero mmakhala kuno ku Lunzu mmatani? Timapanga business. Business yanji? Magulisa tuyendeka kaokala kena kake ka bench. Muli mbali mwa mtsinje umenewu. Kodi mtsinje umenewu umatchedwa dzina chani? Mtsinje umenewu umatchedwa kuti Maoni. Maoni. Yeah. Tikuona mukutayira muzinyalala. Sopano mwayamba kutayira zinyalala inu takupezani pambali apo mukugulitsa katundu wanu pamenepo. Kusonza kuti inu ndi mmodzi mwa anthu amene mmatayira zinyalala muno. Ndi chifukwa chani mmasankha kutayira zinyalala mtsinje umenewu? Ine nditaonera modelo kuti sindili gulu limene kuti otaya nawo zinyalala munomo. Komano ifwa choti kubini unali kuntunda ukukuku.
chifukwa cha kumangidwa nsika nde anakokola zinyasi zonse nde kukokola kwa zinyasi zimenezozo anthu sanawuzenso kuti bini ino ndi ukuku ayi mpaka mukuona zinyala zimene mukuonera mu zonyasa. Tikuyankhula muno koma tikungopirira mukumveka fungo loyipa kwambiri. Mumakhala bwanji mukamagulitsa katundu fungo lochokera muno? Ndizoona di fungo iyi ndoti limakhala losamveka bwino kwambiri ndipo peza ndikusika malo oti tikakhale palibe enieni aukhondo bwinobwino basi timangopirirabe fungo lomwelo lonunkhala chani eto. Kutayira zinyala zimenezi zinayamba liti? Zinyala zimenezi anthu andikupira kuti ino tinayamba kalekale kutayiramo mmene mumu komano chifukwa chakuti bini sanatilozere muno bwino kuti bini anu ndiiti ndi iyi. Muti kutayira katundu amene kapena zinyala zimenezi munomo mapepala ngati amene kwa inuyo si mulandu komanso palibe mwe amakufunsani kapena ukalipirani? Nditaonena motero kuti ndikoyamba kuti peza inuyo amibawa kuza tiyendera kuzaona zinyasi zimenezizi nganakha kuti ndi mwina kawiri katatu kuti amatiyendera ndekuti tikanathaonena kuti ayi amabwera alangizi kuzatuza kapena khaso kuti ukuko komano ndikoyamba kubwera inuyo kuzatiyendera. Ndikuti mukamasesa munsikamu anthu akamasesa munsika amenewo zonse zikupita munsinje umenewo? Akamasesa muli antchito amene analemba khaso akamasesa amatayiraso moti amatayira momwemo yetu. Mwina aboma kapena akuluakulu akuonera Mibawa television komanso program imeneyi mawu anu ngati mmodzi mwa anthu akulunzu muwapempha kuti makamaka pempho lanu kwa iwo lingakhale lotani? Ineyo pempho langa ndingowapemphano aboma komanso aluzu akhanso aluzu sika umenewu akayenera kuti ino akhalepo ndi ukhondo wina wake ati alangize anthu kuti ino zikufunika bini enieni otayira zinyasi ngati zizi atalongosolera anthu kutiuza kuti zonse zonyasa mukuyenera kutaya malo awa. Ndikuona kuti atatero zitachita bwino. Chabwino ndakuthokozani pita mukagulitsa malonda. Mati mupanga malonda anji? Timagulitsa jiksi kamba chani ndi zina zotonchere zonsezo jiksi si chocho icho ichi chirapo chimapepa jiksi ndikuti ndi mmodzi mwayo nanga mukakatayire kuti ayi ifeya bwana sitimatayira amatayira ndi makasitoma ogula akadya basi makauti zatachira. Chabwino ayikapitirizeni kugulitsa malonda. Ziwo ameneyo ndi mmodzi mwa anthu ochita malonda kuno kulunzu muno ndi munsinje ndithu msinje mwenemweni inakhala kuti madzi alipo ndiye kuti amadutsa muno chifukwa uku ndi kuntunda ukuso ndi kuntunda. Timafuna timve kuchokera kwa akuluakulu amusika umeneyo walunzu koma titafika maofisi mbawo napeza kuti motseka chifukwa kuli mpungwepungwe kumeneko akusinthana maudindo osiyanasiyana. Chairman akuti akuchoka afuna bwerepo ena kuli ngati mikangano ndi sizinatheke chifukwa maofisi awo ndiotseka. Koma kuno sindinabwere ndekha ndi nzanga Abel Charles Zulanga ndimafuna kuti timve ndemanga yake ngati mmodzi mwa olema nkhani kuno ku Malawi komanso pa wailesi ya Mibawa television. Takhani pomwepo timve kuchokera kwa Abel Charles Zulanga. Yes, Ajimene. Abel mwaswera bwanji? Ine ndinaswera kali mwaswera bwanji. Mwavutika tukuyenda? Tavutika kuyenda malinga ndi mmene kuti kuonera malowa ndi ovuta. Malowa kuyendanso kwakhala kuvuta kwambiri. Pali zitsulo tapo ndi bwino. Pali zitsulo. Mwina tisanaone zitsulo zamini pobwera kuno kuti mamva kukhoma. Pamene waimapo ukumva kukhoma ndi akukhoma nde mwina mutole chimodzi mwa chitsulocho ine ndatola jumbo yanga iyi. Zina mwa zimene ataya. Amene unaanza tena amene amakhoma zidebe. Martin Smith amatero. Martin Smith. Koma mwina Abel iyo ndi mmodzi mwa olemba nkhani walembakonso mwina nkhani zokhuza chilengedwe zimene zikuchitika mmenemu zikutanthauza pa chitukuko cha ku Malawi komanso mwina chilengedwe chathu cha ku Malawi. Choyambirira ndionera kuti ukuku kusonyeza kuti ndikupanda dongosolo. Dongosolo ngati dziko tilibe. Mwina ndisanapite kumene ndifuna kulongosola kuti amini iwe ndine kuima panopa talimba mtima. Tayima panopa chifukwa tikufuna tauza anthu kuti tauze story. Aone kuti chikuchitika ndi chani. Ndikuyikira ngati malo ngati anowa minister akuziwapo. Ndikuyikira ngati anthu amene amagwira ntchito ku city akuziwapo. Mwina amayenda galimoto moyo umakhala ofewa malo ngati anosanga bwere. Chifukwa chani? Ndi malo onyasa. Kubwera panopa ndi kufunisisa kuwaonesera kuti chikuchitika kunoko ndi zinthu zake zotani. Anthu akutayira zinyalala kunoko. Pena paliponse munomo ndi munsinje. Ntchito ya nsinje sikutenga zinyalala kwasiya malo ena. Ayi. Ntchito ya nsinje mafuna muziyenda madzi.
madzi amene amagwira ntchito zosiyanasiyana koma mtsinje wathuno ukhoza kuona kuti wadzaza ndi zinyala zosiyanasiyana ndimakumvesera bwino kwambiri umacheza ndi mkulu ameneyi akunena kuti mina amamanga nsika anangochosa biniyo ndikumangapo nsika sana uzo tazitayira kutiko ukuona chani ukutha kuona kuti no pakubwera chitukuko chabwino kwambiri nsika koma chosaso chinthu chofunikira kwambiri ndi bini chifukwa chani pamalo makamaka malo nsika pamafunika pakhale bini komanso toilet chifukwa malo amene ndiopita anthu mimba mukatentha afuna kugwisa ntchito toilet komanso akagulisa zinthu zawo zija azitaya patipo zinthu ngati zinthu ziwiri zimene zimafuna kutani kuziwala lero tili pano nkhani ya mtsinje chomwe ndayibwera ine kwambiri pano chonena kuti no tione kuti kuyipa kwa zimenezi ndikotani ndimafuna zipita pamene kuti zimenezi izi pa chilengedwe chathu chamati chuma cha Malawi chili munthaka kuti zonse zitheke chuma dziko la Malawi liyende ndi chuma ndithu imafunika nthaka kulima kodi zimenezi impact yake pa chuma chathu makamaka nthaka yathu kuno ku Malawi ndi chotani ndibwera kumeneko koma mwina watenga pepa ndikulandire pepa limene walilongosola bwino kwambiri wakumvesera umakamba kuti ndi pepa lomwe silimaola iyayi boma ndaligwira mulongosoka kwambiri koma kuligwira kuti mtima one kuti ndauze anthu boma linalesa zimenezi kuti samachitike koma kuti situchoka ku Mozambique project ya ku Malawi konkuno zikuchitika ku Malawi konkuno anthu akuphwanya malamulo boma lili pompo likutani likuona kuyambirira kuyipa kuyambirira ndi kumene koko akulesa boma alesa kuti ma thin plastic msamapange ndi oyipa mwina masiku ayambirira kumakhala kaphokoso ndi chikugwira awiri atatu koma pakangopita nthawi izi zikupangidwabe anthu akubwera akumaponya munomo choyambirira kuyipa mwina kwachiwiri ndikomwe ndifuna ndikuona kuti no timapanga magesi mtsinje uno titafufuza kuno akunena kuti makathira mushire umakathira mu mtsinje wa Lunzu akakandi kasinje kakang'ono chabe koma kuli mtsinje waukulu wa Lunzu yes ndeno madzi akachoka kuno amakathira mu mtsinje wa Lunzu amanyamula amakathira mu Shire ndi amene mwina amatenga madzi ochuluka kwambiri kuchoka kuntunda kuseku kumakapanga magesi kutedzani kukasinthula ukuziwa zimenezo tikachoka pa tikapita kumusiku anzathu aije amapanga magesi amachokera kumene kuko tikakhala iwe ndine timavutika kuti mwina tifuna tipange zina ntchito za kampani tikukanika kuona kuti magesi akutani magesi akuvuta chavuta ndi yana kuti zinyala zatani zadzaza kuyipa kwachiwiri ndi kumene koko dziko silingatukuke ngati magesi akukhala operewera amene tifuna ndibwereze dziko silingatukuke ngati magesi anu mukupanga operewera kapena mukupanga osakwanira chifukwa chani anthu ngati amene wawa tapanga sideline tasiya kumbali kuti anthu osafunikira iwo amaona kuti ife tikapanga ka business tikadya kwathu zikayenda they don't care about the liver nkuluja amakuti amagulisa majikisi za jikisi ndizo zili apopozo ndikuti anthu amugula komanso tayenda musikamu ndimosesa bwino ndithu kusoza kuti akasesa zomatira munsinje zomatira muno kuyipa kwachitatu awati kuyamba nkhani ya madzi omwe iwe ndine timamwacha asine kuti amachokera sokumba pansi yayi sinkhani ya njigo yokhayo yayi akuchoka mushire momwemo na ukhoza kuona kuti shire agwira ntchito zingati shire yemwe akupanga madzi yemwe akumapanga magesi madzi omwe iwe ndine timatani timamwa ndikufuna mabwana ndi madona amene akonera pano amve kuti madzi amene amamwa amachokera muno mwina siningagwire koma apa ndikapampa mwina kapena ndikanakhala ndagwira glove kakana kuti kamayankhula tikanafuza kuti kodi iwe pampa pa myendo yako pa imapampa amini pakati pa myendo yako kuti iwe pampa ukutani koma silingayankhule pampa zomwe timamwa zija madzi aja amachokera kutiko amachokera kunoko zinthu zomwe mwina boma likanakhala pansi kuliunikira chomwe chimavuta kwa Malawi kwathu nimaona ngati kuti anthu ngati amene wawa timatenga ngati anthu osafunikira tikamapanga mwina misonkhano yathu tikapita kumanthu sochikuja kumapanga misonkhano tifuna tizipanga madzi tifuna tizipanga izi anthu ngati awawa sitimapha sinimatenga ngati anthu ofunikira chofunika ndi chani boma mwina titenga kuti asite council azigwira ntchito ndi machamani kuno kuli machamani koma kuti amayitana kuti mavuto amunsika mwanu ndi chani ine ndikupa kuti akayitana mavuto awo akapasa mavuto kuti komatu pamene munamanga nsika paja palibepo bini ikufunikira ndi mwina mwachidule ndimafuna ndingofotokoza kuyipa kwa zimene zizi sinuza ngati undifunsa lonjezera koma kuyipa kwa zimene zizi dziko silingapite pasogolo tikhoza kumakamba zina zonsezo koma ngati tilibe magetsi tilibe madzi olongosoka ndikuti dziko sitingapite pasogolo ndikupa kuti kuli maunduna osiyanasiyana unduna wa zachilengedwe maunduna osiyanasiyana akhuza kukhuzidwa ngakhalenso unduna wa zaumoyo chifukwa izi zikupita makomo mwa anthu pasija pompa pali nyumba
imene akulandira mpweya kuchokera muno mwina timati tigwadeko kuti tipemphe komaliza boma otichita kugwada tipemphe kana gwada tipemphe gwada kuti kugwadira Malawi ndi chigwadi bweresani mabini okwanira msika wa Lunzu ndi waukulu kwambiri. amene uli pasi pompa tili chigwadire kugwada kumene kusire ndi anthu opusa koma tifuna taonesere Umoyo wa Malawi kuti kuno ndikunsinje malo anawo ndonunkha wandimvesesa iti ndioti maloti mwina president sangabwere kuno koma ali ndi anthu ake amene akuti aziyang'anire kunoko wakamba nkhani yofunikira kwambiri nkhani yonena kuti ukhondo anthu ambiri akhala malo ozungulira malo anowa iyi ndi bini yonena kuti nthawi yonena kuti kwavuta kwambiri nchenche zimakhazi kutani zikuvuta iwe ndine ndikangochoka panopa kungowera mtunda wo otipeza kugulisapo mango kuti ndi angati amene amakwanisa kusuka mango aja mwadongosolo ndikudya ndi angati amene amatenga ndasidija ndikulisa mala bwinobwino ndikudya ndikuti pesa kuti adya chinthu cha anthu akudya kuchochokera munomo kodi mabini ajatu akachitika akazaza amatenga akati akumalo ene ndifuna ndauze unduna umene waza umoyo umene uwu uganize kunena kuti mankhwala ena amene timagwisa ntchito kuchipatalacha ndi otheka kuwapewa ngati atagwira ntchito ndi anthu ena vuto lina ndimaona ndi limene lili maunduna wanagawa koma anthu amene ndi amodzi chifukwa chonena kuti no vuto la wina amakampaka munthu wina tikukamba nkhani mwina tikamaka nkhani ya ma industries iwo aja kakauta mavuto awo mwina atusa mikweya yoyipa anthuso amadwala impact imapita kutiko kuchipatala nawo tikufuna adandaulire kunena kuti no mavuto ngati amene wawa akuchitika malo ambiri amene misika yambiri ya Malawi muno ili ngati chonchi zimene zizi ngati dziko sitingatukuke pantunda apa kuno kunsika kulunzu manga nsika weni olongosoka omwe mwina anthu akumaunyadira koma kuti isasiunikira akhoza kumanga nsika kumanyadira koma nkhani ya mavuto ena monga ngati vuto la madzi vuto la magesi komanso ngakhale ku moyo ndi mavuto okhaokhawa atithandize abero ndakuthokoza kwambiri zikomo kwambiri ife kugwada kuti sikuti tatopa sitinatope ndipo pano pakununkha kwambiri koma nangati panga bwanji timafuna tipemphe kubomako kunena kuti magetsi omwe akumavutavuta aja zinthu zake zimachokera muno zimaplastic ndi zisulo zimachokera muno programu ikupitirira ndipo mibawa television zambiri zikadalipo takhalani pomwepo. President Dr. Lazarus Chakwera masiku akubwerawa akhala okhazikitsa tsiku lakukonza madera mu dziko ino la Malawi. Ine kuona kuti nchanzeru ndithu ena kumati tabera ya ku Tanzania tabera za Magufuli kumabera zinthu zabwino ndi bwino exactly mizinda yathu misika yathu kufunika ikonzedwe ndakakhauri watuluka akokumana ndi munthu wina wake sitimayembekeza kuti akangomafanta akangocheza iya umakabera kozeru zina imene alibe ngati uli kungocheza kuyankhulana pafoni nakhoza kuyankhulana masiku ano akuti video call uli bwanji nzanga koma kumakakhala kukambirana zinthu zoti zitukule dziko then navote ku Tanzania nkhani yokonza mizinda sinkhani imakhalapo kamodzi pa mwezi wina uliwonse exactly chomwe chimachitika nchonena kuti president akatuluka choncho kulowerera anthu aja amadziwa kuti tikupanga zinthu zolakwika the problem is anthu sakudziwa zokupanga zolakwika since mabwana ndi madona they don't care about them tikamaka mtima uchonera kuti zawo zimenezo community zawo zimenezo iwo samati okay it's fine ifeso tizipanga zathu ndigulisa zibwente zanga pano nditayira uko ndimangamanga pa news ndikukataya ukoko sini kusamala mvula ikubwera ikukokola zonse zija ndi matani angati amene azinyasi zomwe zimatingidwa ndi mvula zosakhala bwino kenaka magesi ndinali kulunzu imene ndi kuti ndi madera mbirimbiri upite ku Bangwe ina akanashuwa kuna kusokomuni sinje kumaya kuno kuti tipiteko ukapeza zoti zimene zikutani zimene zikuchitika chabwino timaliza programu yathu ndi tokonze nonse amene munapanga chisankho chokhala penepo akuonera programu imeneyi koma ndithu ndilimbikise ndimaona ngati kawiri tizambira kuntunda akuonera kuti no community tikazangoisiya kuti zawo zimenezo aziona ndi mmene waimverera sakupanga business ziyenda bwino mavuto sangazathe tili maudindo amene aulili konze zinthu ndiye ngati tizingokhala basi kuti osapanga involve anthu ngati aku community nzika zenizeni mavuto ngati amene wasangazathe takamba zambiri program imeneyi koma ndithu ndikukhulupirira kuti mwatulapo kenakake dzina langa Abel Silanga ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Bekete kuthokoza imene utambala pamakina kuthamanga zonsezi zitheke mapulogalamu ndi nkhani tikufuneni tsiku lokoma pizani kwena kanema pa mibawa